Hello, tuni Kuki Channel vea jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi Meitei ho genthei dan hin seiu hitin, tuletu a hi Manipur gamsunga Meitei ho chenna ho hi ivetna hile isan ho hi ichan ham khat na hi agenthei tauve ti hi mu ahin, hijeh a chu tua hi Biren Singh in policy jat chom chom ahin peipan kit in, mun jat chom chom a hi lamkai ho jong ana kimupi ti ho jong hi mu ahin, hiche chungchang ho hi hin seiu hitin, ahinla ka nam mite ho kichih theiu hitin, eiho hi iti jiu ham, news jat chom chom ivet tengle news tile hen, eiho le eiho kikah a kihouna ho iga vet tengle pohnat um tahtah ho jong hi akimu jin, hiche ho hi bolda thei leu hen vang phalheh ding ahin, ajeh chu mi toh ihung kiboi thim a ahiloule ikichat nauva hile jam kiti hi ihin bol peipei jing jiu ho hi meisan jong ahung val jin, hijeh a chu galjam kiti poupou ahile galjam mongmong mite dan a hi umdoh jeng tauvin, hiche hi jachat aum lheh jengin, igam a chu aboi ahile pan ding ahi, aboi lou ding idei ahile hat got ding ahi, hiche hi ihet diu ahin. Mun jat chom chom a tu chunga jong Moreh a neocha ahung kiboi in ahile, hichea Meitei jong um talou, atamjo pi eiho mi kihi ta. Hichea jong jamdoh a Lamka lang del loi ahilou ahile Kol lang del loi mun jat chom chom a ilheidoh got ho hi boldau hitin, igam sunga hi boi hih hen iti ahile ihatna ahile koiman ima eilo lou ahi, ahinla hoilai chana chu lhei jongle chu nameisan ahile hoilai a jong chu chamna um deh lou ding, lungmonna jong namu deh lou ding ahi, hijeh a chu ka umna a hi lungmong tah a um inge tile ahat pen a pan ngai ahi, akhuti louva ahile chun aphat chenga hi ijam jam jeng diu, achaichaina le leiset chunga hi jamna ding ihin mu lou diu ahi, hijeh a chu tu chunga thil kibol hi ahile jam talou ding, koima khut noiya um talou ding, eima eima kivaipohna thei lampi ngaito ding ahitai tia lamkai hon pan ahin lah uva, tua hi nasatah a pan kila ahitan, hijeh a chu mi ijat ham khat ka nam mite ho ahethem lou i um jiuvin, keiho lang aboi e tile aboi louna lang lang idel uvin, idelna lang ho aboi kit tengle mun dang khat idel kit jiuvin, hiche ho iboldau hitin, i umna khat uva hi phatecha um u hitin, dettah a ipan got diu ahi ti chu ahin, news jat chom chom ho jong hi ivetna hile gave leu chun tua jong hi Manipur chungchanga kiboina ho neocha gasei kit leu hen, hichea hi neokhat ihet theina diuva hiche gave leu hen news khat ahin, hiche hi tuni news ahin, hichea kisei pen hi ahile Biren in ana seina a chu ahile, ama hin NET ho jong hung kilha pei ding ahitai tia hi Ukhrul agajin a chu ana sei ahin, ni thum ni li joule NET ho jong kilha ding ahi tia asei ahin, ahinla tua hi ivetna ahile chun Moreh lang hung boi kit dan diuva hi ahung um phatna hi, hiche hi pansahna a nei kitna tua hi November nisim 8 chan geiya hi internet kikhah ding ahi ti hi phondohna anei kit tan, ahinla hichea phondohna anei vanga hi ichan ham khat a amipi ho hin a-oimo in, chule amaho le amaho kikah a jong hi nasatah a kiphinna aumin kiboina aum tai ti ahin, Meitei ho jong hin jou hi aha seival behseh jing phat uva tua hi jou sei ding mu jou talou ahin, hijeh a chu mun jat chom chom a hi NRC bol ding, agamsunga NRC chepi tei ding tia hi student, college student hihen ahiloule high school student ho hijongle tampi hi ahung potdoh kit uvin, tunia jong chu lamlen a kijotna aumin, police hon tear gas akap khum uvin, center force hon ana nojah uvin, mi tampi jong akitongkha ahi ti ho jong hi mu ahi kit tan. Hiche keu chu hilouvin, hetthemna diu khat chu Manipur a hi highway ni gamdang a kona hung lutna hi highway thum, mun thum a Manipur gamsunga hung lutna um ahin. Khat langa hi, hiche lang hi iti tengle tua Manipur Naga ho, Kabui hon atoupha u ahin. Langkhat a hi ivet kit tengle eihon Kangpokpi a itoupha uva, themkhat hi border dung ho hi, Mao hon atoupha kit u ahin. Langkhat lang hi ivet nai le Moreh lang ahin, Moreh lang hi Burma boi ahin. Burma a boina kah a Moreh jong hi eihon itoupha kit u ahin. Ahuti ahile Manipur gamsunga kona supply hungna ho jouse hi ivet nai le chun tuletua hi imacha ahung lut theina lampi um talou ahi. Amaho leitol, amaho Manipur gamsunga lut thei hi Kukiland jot lou ding ahilou ahile Zalengam ho jot lou hila Manipur gamsunga thil alutna dinga hi vanlenga kona ahin lhoh ngal lou hi, alutna ding dang um talou ahin. Tuletua hi hiche lang le hiche lang ho hoitah a Moreh lang hihen ahilouleh Kanggui lang hijongle hoitah a kikhah ahitan. Akikhah jouva hi hiche National Highway langkhat lang hi 39 lang hi aman jing u ahin. Hijongle 52 ham 30, hiche lang joh hi aman u ahin. Ahinla hiche highway lang jong hi tua hi Meitei CM pan akitepna ho ahin suhbulhit kit lou phat na chun neijou lhep uve tia hi Manipur Naga ho hin kiphinna anei uva, hichea hi imacha talk umlou ding ahi. Kihouna imacha um theilou ding ahi. Net ahin lhah tokah a keihon jong economic blockade kabol diu ahi tia hi economic blockade nasatah in ana bol uvin ahile. Hichea hi lamlen dung ho, highway ho a hi gari ajatel a hi kiting jeng ahitan. Kangpokpi hin phahna ding kon, ana kona khu, tua Nagaland chan geiya hi Manipur gamsunga lut dinga truck ho hi kigol jeng u ahitan. Langkhat langa jong ivet nai le Silchar a kona Manipur hin lut, Silchar a kona khu hung kigol phei uva. Hita chu la highway ho hi che le vale ho jong gari aneo ho jong kimoh pel thei talouva. Hita chu genthei tah a hi aum tai ti a jong hi mu ahin, tuletua hi mipi ho hin ipi state force nanei u ham. State force hon hiche ho hi avet chil uva, agat uva, ahin polut thei u hilou ham. Hiche ho ipi dinga state force a nanei u ham. Itobang state force nanei uva hiche ho nasan jong ahin polut thei lou ham tia hi nasatah a Biren hi angoh uva hita chu ano phengpheng jeng u ahitan, ano phengpheng phat uva hi Biren jong alona ji ahetlou phat na eiho Kuki chate kou ding hila ama a dinga chu impossible, manga jong kimat theilou tobang khat ahitan, hijeh a chu tua hi ama hin Kabui ho ana kouvin, Kabui leader jat chom chom ho hi ana kou khomin, hita chu ana kihoupi in ahithei ahile highway lang hi nin lhapi uvin lang, nisim 8 ni le November nisim 8 ni chana hi ni ngah in lang, hiche teng le chun keiho hin net ho jong kahin lha diu ahi tia jong hi ama hin ana jol e tia hi mu ahin, hijongle amaho hin tuchan geiya hi decision ala nai pouvin, itobanga hi pan ahin lah diu ham. Hiche internet akilha masanga hi gari asol lut peh diu ham, ahilou ahile internet ahin lha tokah a hi apan bang uva hi pangdet jing uva blockade hi abol jing diu ham ti hi question lentah khat ahin, tuletua hi highway jouse aboi phat na hi Manipur gamsunga hi anchang kg 1 a 20 man ho jong hi tua hi 50 lang peh ahitai, double a, double sanga tamjo a hi akal tai tia jong hi mu ahin, mun jat chom chom a aman akal keu hilouva, thil adei, angaichat ho jong hi chohna ding um talouva, hitia chu genthei tah a hi um a, CM pa jong boi, aban le amipi ho jong ichan ham khat na hi boi ahi ti ahin, amaho hin itobanga hi pan alah uva, ei thinglhang mi ho hi Tangkhul le Naga hi iti a kikinahsah thei dem tia pan alah jing vang uva hi athilbol u adihlou jeh a hi Pathen alungkim poi, amaho gentheina ding lampi hi Pathen in ahin gonpeh jingin, thinglhang mite kipunkhatna ding le pankhom theina ding hi alampi hi abanban a hi hung umdoh doh jing, tua jong ANSAM in hoitah a block abol a, economic blockade kibol ahin, gari imacha van na polut theilou diu ahi, internet nahin lha lou uva ahile hichea hi imacha kilha lut lou ding ahi tia hi nasatah a amaho jong hin pan alauvin lampi ho ating uve ti ahi. Hijeh a chu Meitei ho gentheina hi ani ani a hi ichan ham khat na hi hung kem deu deu jing a, gamsunga neh le chah ho jong ichan ham khat na hi hung genthei deu deu ahi ti hi mu ahin, hichea hi gave leu hen aman tua hi promise abol kitna khat chu ahile, tarik 8 7:45 PM chan hi kikhah ding ahi ti chu, jan pung 7 le minute 45 chan hi internet kikhah intin, athu hi ahung phatna hile hichea hi hung kilha ding ahi ti ahin, hiche jong hi confirm hichet lou ahi. Ahinla hiche ni chan hi kiban intin, hichea imacha thu aum lou uva ahile internet kilha ding ahi tia hi ana lhem e tia jong hi mu ahin, hichea jong hi ahin lha ding hi tahsan umlou ahi. Ajeh chu net ahung lha popo uva ahile amaho langa lhahsamna ichan ham khat ahung um jiji ahi, ama jong hin alha ngam talou ahin, hijeh a chu eihon jong phat chenga video ahung kisem cheng jongle akisei jin, lim le video ho hi internet ijat nei jongleu hen post bol da jiu te tia ana kiseina chu ahin, phat masa a Manipur a boina ahung um a chu net hung kikhah a, neocha ahung kihon ahile viral video hung kit na. Hiche viral video jeh a chu amahon ichan ham khat na ana thoh lel phat uva chu akhah kit uva, ahin lha kit u le amaho mi ni, akimu lou teni hiche case chungchang a hung boi kit na. Hiche jong hi athi ham ahing ham jong kihelou ahivanga Kukite chunga FIR ajih lut jeng u ahin, hiche tobanga hi jou le nal a hi kipei lele uva thil bol bol jing ahi jeh uva hi, ahinla abolna jouse uva hi losam jiu ahin, tua jong investigation bol hiche teni chunga investigation bol ho hi mi tampin a-oimo u chu, ajeh chu dan dungjuia hi thu ahung kisei teng le athi, along jong kimu lou, a photo jong kimu lou, ahilouva ahile a video footage jong kimu lou, hiche chu iti case nabol thei u ham tia hi mi tampin hiche NIA hihen ahilouleh Manipur State Government ho hijongle nasatah a oimona apeh u ahin, hijeh a chu chalha theilou ahin, hiche jong hi achalha theilou phat na chu amaho hung mo kit u ahitan, along jong umlouva iti dan a hichea investigation kibol thei ham ti chan geiya hi ngohna anei phat uva hi amaho hung la kit u ahin, tua jong hi ama akichatna khat chu ahile internet hung kilhadoh henlang hile ipi ham khat vang hung umdoh kit henlang hile, kiboi kit ding ahi ti ahin, ajeh chu aman jou le nal ngen a thil abol jiji uva hi net ahung um teng le la ji ahiuvin, hijeh a chu kanam mite ho eiho jong ikichih thei diu ahi. Amaho la banga hi eiho jong ila thei u ahin, hijeh a chu, mipi eiho inampi kipalkhahna thei video lim kiti ho hi post bol dau te ti hi aha kisei pen chu hiche hi ahi ti ahin, tu le tu a hi Meitei ho hin amem u hi aveuvin, akhenkhat chu akap kap jeng tauve ti ho jong kija ahi. Totna tobanga kisei ahin, ahinla alangkhat na chu dih ahi. Hichea hi gave leu hen alaiya, thei ini a amu khu ihet diu ahin, amu ti bou hi amaho gam hung hi ahitan, adang cheng hi midang hon akilah ding dan a hi hung um ahi. Ti chu, eihon hilang se hi ihung kilahdoh uva, hiche ho jouse ihin kilahdoh uva, adang se hi Naga hon ahin kilah uva ahile, amaho hin thei ineh a, amu gil bou, amu bou, ipai tobanga khu, hiche ti bou khu, amaho gam a hi aum phat na hi, le aning lang khat na west a kipat uva south ahung lhai suh le, agam u kichai ta, south na kona kipan uva north lang adel kit u jongle, hita chu agam u hi kichai peipei jing ahitan, hiche phat na hi amahon jong mi tampi hin agam ho hi avet uva ahile, amoh lha setset jeng uve, tia jong hi, thu tampi hi kija ahin, hijongle asunga amaho kihouna le, aga kiproof na chet vang chu aumpon, hijongle thu hi akitam sei tengle, bangin jong nakhang anei ti tobanga chu, nakol anei ti tobanga chu, min thu ahin ha sei tengle hin apolanga jong kija teitei ahin, tua jong hi Meitei ho hin agam u hi avetna hile neosah behseh phat uva hi Manipur kaiba jaroi ti ahi nasatah a pan alah jing u, hiche hi mehkhopna ding, mehkop teitei ding ahiloule khenjah lou ding ti ahi pan alah jing u ahin, hijongle aumdan a geographical ahiloule physical tah a hi ivetna hile tua hoitah a kikhen theng ahitan, hiche phat na hi amaho jong ichan ham khat na hi lhasetna ahiloule abolkhel akisa lheh jeng uve ti ho jong hi mu ahin, kanam mipite ho kichih thei u hite, ajeh chu tuletua hi Meitei ho hin masanga chu, State Police Commando ho vana kivan uva, Kukite ihin kap jiu ahin, ahinla tua hi Kuki chate chenna jouse a hi commando uniform kiti mong mong hi ilutsah lou phat uva hi, amaho jong igam uva hung lut hi hahsa asah u ahitan, tua hi army van ho a kivan kit tauve ti ahin, Assam Rifle ho van banga hi akivan uvin, gari, Assam Rifle ho gari tobang ho hi akisem uvin, lamlen ho a lhai le uve ti ho jong hi mu ahi kit in, hichea hi ivetna hile central government jong nasatah a demna peh thei ahi, NIA ahin, ahiloule, commando jat chom chom, central government jat chom chom jong aumin, ahinla hichea hi imacha asei ji lou ho hi ipi Biren hin itobanga apei ham ti hi hetthei ahin, hijeh a chu Biren hin ichan ham khat na government hi acontrol thei nalai ti hi mu ahin, hijeh a chu kichih thei u hitin, hiche tobanga van kivan ho Assam Rifle ahi tia mohlha jeng lou ding, hiche ho jong hi hoitah a ivet chil u ngai ahitai, ajeh chu police commando ho van chu apailha uvin, tua hi Assam Rifle van ho akisem kit uvin, Assam Rifle van ho a hi akivan uvin, mun jat chom chom a hi mudoh ahung hi pan tai ti ho jong hi mu ahin, hijeh a chu kichih thei u hitin, hiche chungchang a hi, neokhat ipil thei u ngai ahi. Tua jong hi amaho news media jat chom chom ho a hi ivetna hile, Kukite thingnoi KNA ho hijat hi, kikap lih in Burma gamsunga ajam lut in PPF hon athat ni ti ahin. PPF chun ipi koudoh ham ahiloule, hiche tobang PPF hi hoilai a kiform ham ti jong hi kihekha lou ahi. Burma gamsunga um chu ahile PDF ahin. Ahinla amaho hin PPF atiuvin, hoilai lai a hi ipi akiphoh thu jiu ham, akilom deu jong hi gaphoh ji leu pha ding ahin, akilom lou beh, aum lou hel beh khat hi aseidoh jiuvin. Tu chunga jong chu a news u kaga vetna hile, KIA hon lampi a junta ho ambush ana bol uva, mi 20, 30 akap lih nau, agari toh akap kong jing nauva, mithi ho lim ho pou ahiloule hiche video footage ho pou chu alauvin, Burma sepai hon Kuki army ho akap lih, KNA ho akap lih uvin, hitia hi thi ahi ti ho pouva hi video jat chom chom clip ho po hi alah uva, a news uva hi akoi u ahin, tunia jong chu media jat chom chom a jong chu imu kit diu ahin. UKLF mi ijat ham khat hi, police ho, police commando, Moreh police commando hon aman e ti ho a jong hi mun tina hi athethang jing jiu ahi. Hijeh a chu jousei kiti jongle amaho jousei hi, doh dihset, ko dihset kit ahin, hijeh a chu kichih thei u hitin, injo khat le hiche ho a hi kilhep lhuhsah lou diu ahi. Chule Meitei eipao he ho hin social media jat chom chom mangcha a hi eiho lim ho po hi profile a akoi uva, khat le khat kitohmona ding ho jong hi tampi ahin post uve ti ho jong hi mu ahin, hiche kikah a hi ikichih thei diu ahi. Hiche nun, hiche pan, hiche asei e ti a hi ikimoh dem lou diu ahi. Amasapen a chu a proof iholdoh masat diu ahi. Hiche koi ham, koi in hiche tobang a hi thu asei a, hiche nu hi koi ham, hiche pa hi koi ham ti hi ikholdoh uva, ikholdoh teng ule bou chun ilunghan thei ule, ilunghan joh diu ahi. Khuti louva imacha hechen louva hi imoh lunghan kha uva ahile chun eiho le eiho kikah a boina hung soh thei ahin, tu le tu a jong hi eikhoi thei lou jeh uva hi amaho hin i ati le Kuki nam sunga hi boina asohdoh thei teitei dem ti a hi pan alah jing u ahi. Mi tampi hin ken thu kasei teng le, hiche channel a hi thu kasei teng le, Kukite ti bou va hi nasei ji e ti loi jong hi um uvin. Hiche jong hi kaga seichen nomna khat chu ahile, Kuki kati jina pen hi ahile, Meitei hon idem thei lou ahi. Ajeh chu Kuki Zo iti teng le, Kuki le Zo hi khen ding igot jing kei u ahin, hijeh a chu Kuki kati teng le, amahon athem thei ji lou ahi, akhenna ding hi anei ji lou ahi. Eiho le eiho kikah a thu ihin sei teng ule, Kuki, Zo, Hmar tia ihung kikhen teng ule, hiche ho chu Meitei ho hin chance lahna anei jiuva, hichea amin jat chom chom iga phoh hoa kona chu attack ahin bol jiu ahin, ahinla hiche jeh a chu ken hichea Kuki kati teng le, Paite hihen, Hmar hihen, ahilouva ahile Vaiphei hihen, Thadou hihen, Khongsai hihen, a ipi chu hijongle, ibon uva chu Kuki ihiuvin, hijeh a chu Kuki kati teng le amahon adem thei lou ahi. Hiche kikah a akhen danna ding hi anei thei ji lou ahin, hiche hi ihet them u ngai ahi. Mi khenkhat in Kuki bou nati e, Zo jong tin, hiche jong tin, khuche jong tin nati jiuvin. Hichea hi eiho le eiho kikah a ikihet them uva ahile tu chunga Zo United tia iphudoh uva, nomenclature ajao poi ti tobang type ma chu nagel thei diu ahi, nagel got diu ahi. Hita chu Kuki bou mangcha a hi thu hung kisei ji ahin, a Paite hihen, a Hmar hihen, a Thadou hihen, akoi chu hijongle, ibonchauva Kuki ihiuve ti chu, hiche ipom thei louva ahile chun, eiho kikah a hi min khut ahin lhunlut ding, aphat chenga hi khat le khat kitohmona hi ahin sei jing ding ahi. Hijeh a chu ibonchauva hi Kuki accept leu hen, koiman ikhen thei lou ding, koiman ipi hin sei jongle ikikhenna thei u imacha alampi dang mong mong hi umlou ahi ti joh hi hethem u hite tia chu, hiche achaina kaga sei thei ahin, achaina pen dinga kaga seina chu hiche uniform kivan ho hi hoitah a ivetchil u angai. Tua hi Meitei jat chom chom ho jong hi, hitia hi kivan uva, Assam Rifle ho dan a hi kivan uva, mun jat chom chom a hi sport kibolna ho jong mun tampi a hi mudoh ahi pan tan, hiche ho jong hi a uniform jong hi ijat ham khat hi akhui diuva jong hi tahsanna thu ijat ham khat hi kimu ahitan, hijongle proof vang ahung kivetsah thei naipon, tua jong hi Meitei te hin Moreh jong hi ichan ham khat a hi panla a lahpeh teitei ding, agamsung lut teitei ding ti hi tohgon anei jing uve ti ho jong hi mu ahin, tua jong hi a news uva aha seipen u chu ipi ham tile, Moreh a hi commando lutsah ding ti ahile, ina nungdel jeh uva chu hung lut jou, hung lut ngam talou ahin. Ahinla amaho news a hi Moreh khopi sunga hi combine force hon checking akibol in, ahinla numei akikivat jeh in, hoitah a checking achelha thei poi ti ahi thu asei uvin. Hiche hin akoh chu ipi ham tile, pasal akisol lut thei lou ahile, numei ho beh kisol lut hen lang, numei ho beh in pan la hen ti ahiuvin. Mun jat chom chom social media ho a jong chu imu tei diu ahin, Meitei ho jong hin numei ho hi nasatah a training apeh uva, hiche Moreh sunga sol lutna dinga hi tohgon abol u ahin, hijeh a chu a media ho hin Moreh khopi sunga state force a hi numei akivat e tia aphon jing kei nau hi, hiche langa Meitei numei training bol ho chu, state force ho van kivansah a, tol lutna hiche ho hin gal bolsah ding ti hi, pasal in abol thei lou phat uva chu numei joh hi panlahsah ding ti hi tohgon anei jing uve ti jong hi ihet u ngai ahi. Chule phat masa video a kana seina chu Manipur gamsunga hi mun thum target abol uve ti ahin, hiche mun thum target abol ho chu mun ni hi fail u hita. Eihon cross jong ikitun doh uva, alhangmin jong achom ikisah u hita. Aban le hiche Kanggui langa jong hi aga attempt kit uva ahile Khamenlok a tampi ahung thi phat uva chu hung kinung chon kit u ahin. Ahinla tua hi a target pen u hi ahile Moreh hi ahitan. Moreh jong hi hoitah a itin uva ahile amaho nop le da umlouva, theichang amu a bou chu amaho hi khosa diu ahi. Hiche gam neocha khat a chu hung khosa diu ahi. Hiche vai separate administration kiti chu eihon nomtah a ikimu thei u ahi. Ahinla hiche ibol gang louva, hoitah a itin uva, Moreh a kona hi state force ho inodoh louva ahile chun numei ho mangcha a hi ichan ham khat a amaho hin panlahna ding tohgon hi anei jinge ti hi isuhmil lou diu ahi. Hijeh a chu neokhat kaga seisau ahi. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.